Riboy uri kem keri jonga. Lum lang ki khun jongpa. Keseu in yem in teu kenam jongpa. In keu kerdan ru kamsine. Kalong shisha kasi kapakraw bat kabakmen na kabantagi paiba nong snong jong kilai tili kisnong kiba kentup ya kasnong maurengkang sekling bat jong ko tamur hakaba menta kasngi ka khad artarik uyayong arhajar arpuwei layo ban pleno ya usurok rong ubas dang nadu usurok NUS road ubadon kumbalai kilometer hakaba lawan ban pli paiba daunong ai boy ubarang ba jong ka sarkar jilla bad ubalong ru menteri rang ba barim jong ka jilla umahe Dr. Didi Lapang bad UMLA jong ka nongpo constituency ba Meral Bonds im harangkar ka jingedon lang UMDC uba Balajir Rani bad ki officer ki bana katanat PWD yaw niw surok layo ban sna lengba daga bala penmang pisa naka SPF fund haka dor ka ba arklor nyopo arlak tengka kumban supen kan mau yaw niw surok lala ban penyo day lengba daga jingsim kya bad daga jingirap jong mahe Dr. Didi Lapang house nam arhajar khat nyo bad arhajar khat pra haka ban penmang tengka naga ban taw niw surok balala ban sedang ban pendep yaw niw surok haka rukam ka badai day lengba daga jingsim kya bad daga jing budin jong MLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds im haka ne ka ju ka sngi layo ban pli pa ibaru ya ka madan yele ka jong ka snong mau rengkang kabalayo lengba daga jingirap jong MLA bala penmang lengba nang ka SRWP scheme haka ne ka sngi na kaliang umahe Dr. Didi Lapang ula airu ka jingkurkhu kerdo yo MLA bad yo MDC naka benta bakindang la bantrai khamha shushu haka ban sakri yo paiba jong ka constituency hi barok away layadon ban sakhilang hakane kasngi da kinongkit kam ki bahakmat jong konongpo block congress committee ki bakenthop yu ba plela tiuso uba las marngar uba landro ingti uba siansi lingdo bat kiwe de kirirong ba kilong kme ba gi khon samla jong baro ki lai tili kisnong Kejuk ke but bagi jengkerla kedai kejuk ke badan kalawi saya kedai konong kejuk ke bonong klet ialah ke temai ba badan ke jengkerla karyam ke baik ke akor ke dustur ke jinglong ke jengi teten iklet ia ke mendor ke berusaha kejuan ke nom temang ne kejuan ke sengira ke penpik yang ayah dikhat kiba kemen awak dono tu nongput muri uba wana sol shlong ro kundama shu kidang don sekeni shlong bendong domi so badi kata badi ka bumenno o bidon halade wat klet ya galawi kawan sawan ipi so tenat sibune ba kana ngi jelang monta ba UMLA yang pi ba Meral Bond ula kod yang banwana ne ka jengut jong kalong ba habang ala syakri south of nem aga dong ril boy ane aga jelai ba kawai ngalakwa kon sang thaida ala syakri south of nem ka tajang korong krapu kras nem mas teng te asno bade pujung thang dai ke jembut juga kam pensawa skol yung bawa Meral Bond wong wan hanya mau rengkang dia mau rengkang akan mau baladon ke jutang benaket baganeka surok de benda yung meh dah berpikir kuno cipujo kalsian tinggi tengah orang punjau ini tengah sependap semua lah orang yang dengan mut punjau yang orang dap saya ini na klem jom negara dep bom marano unong gut no lieutenant mo di denjar jom pendep dengan sultanat bom maran pada bom maran umsem kret yang won khod ne syupe te kureshi bole bangayo ene ko pentaban don bati te apo hasamni bom maran na kren ha una aine ha na pawa ba kong sosoro orang merah melong say ong men o le ku para pasali ma melong ka burong yo grong boy forget politics nder rong tar tungan du taw nder tungan de kaksiari nong kaksiari la shaka election te de koi ba o tuno ne ga jam election sta asna ma tam en le ke jisha galongwa Meral Bond
de udang yalam boleh rasa sap ya. Lagi yang kerukudok ya merah batu balajet mesti jongi fito kisah ya syafra lalu fide ban syai rasmi gading syai betunjuk fide fihan jadi bitterness hak ini bejuki ya syakri lalu beri undang menong kuble pilih goma nongger ku nalandet ayah pergi jengerku. Kani keskim surok kejengpi bagi sisa gading keren bagi angnut na kaliang jadi paiba nong song la bun snem. Ini menai publik kepang ya isa mahe doktor di lepang. Ibadan kebenta ke krau na kebenta ben sanction ya kini kesurok hak itu kepor kau snem arajar kan yo kapra na kebenta ben penmang lembaga SPF fund harga jin penmang ke arklur nyo ku arlak ka ben pendep ya uneu surok. Kamnong ke besuk ben yo ya sanction iki surok tantam kebeli lagi bun kulur ka dan rei kadi lembaga produksiar yang mahe kutupor yang kan mau gang-gang berkui-kui giru ramba kibiran renta kinong yalam lagi ni kesnong kami kenduk na kepor sekepor umno ba gila ban penyo ya meu surok apreng jongki jadi kubeli ga berkepang ya isa di nak terkenal misko makalian ga jongaru ba ide bentan ni ida lagi begini sakilang ya kene ketam kubeli lo kerpang ya Tirangkan sibun ki contemporary ki parlok nang iterilang jong i bau blame la ibet ban sibno seladi ndrei urang ibet ban bu i baidang yo kalat panidon terkat bat ni on gambar to chin bano jing syakri kiba imahe ila syakri a kane ka riboy ka jela ka dong satai lamingi ke jongi o ka ri ke jongi gambar to chin banong bainang la ban ai ke jing syakri agi por ke banwan mahe boleh nang terkuy bi nang yo komet ke bekot ke bekia kajing don ke jongki ka ai muslim sayen iron kam ka advice ke jongki iron kam ke ai muslim ke jongki ke jing penil si ke jongki na ka bentai jong nawar hanging inom ye keren politik se ye ram ye keren nam ta garoi ke par ye keren nam ta ke development ye keren nam ta ban beken tiu gri boy bi ke jong beken tiu gi dong gi than ke jong iron ban ye trailang na ka por se ka por ban kentiu ya kena kecam ribuan. Imahe ila syakri bun kikam. Eri ke kamram ke jungi. Eri ke kamram junga kum MLA apa mentah. Eri ke kamram junga balajit kum MDC ke jungi. Eri ke kamram jungi ni kinong yalam. Ibadan lang bagi kena kepor. Ban beteng ye kikam ke badan sa. Maginang la bantri kamha na kepor sa kepor. Durba bhabril hajing posni nabneng kumula pra umat kijau